بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Хьалха сайга, юха шуьга весет до аса АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан субхьанаху ва таӀала муьтӀахь хила аьлла. И АллахӀ Дела Шех кхерачаьрца а, Шена муьтӀахь болчаьрца а ву Иза, АллахӀ Дала царах дойла вай. Къамелах гӀолинарг вайна ма-хаъара Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе, Дела цхьаъ веш, Делах тешаш болчу нахе кхайкхам беш, вай кхоьллина волчу АллахӀ Дала боху: «اتقوا الله», Делах кхоьруш хила луш шуна. Ай, Дала бохург деш а, ма де бохург Ӏад дуьтуш а, Дала муьтӀахь хила луш шуна. «يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم». Шу Делах кхоьручарах нагахь санна хилахь, Ӏамалш диканаш хир ю шу, АллахӀ Дала къиношна гечдийр ду шуна. «ومن يطع الله ورسوله», Далла, Делан Элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь верг, кханалерчу къематдийнахь цо шена боккха толам баьккхина шуна, АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. Таханлера вай къамел цхьа хьадис гонаха хир ду. Иза хьадисо вайга дуьйцург хӀокху дуьненан хьал ду. Хьалха иза хьадисо хӀун боху? ХӀун боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху хьадисехь? «لا تنظر إلى من فوقك، ولكن انظر إلى من دونك، لئلا تزدري نعمة ربك عليك». Хьайла лакхарчуьнга ма хьажалахьане, боху АллахӀ Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьненан белхаш бу цо буьйцурш. Делахь хьайла лакхарчуьнга хьажалахьане, АллахӀ Дала хьайна делла долу ниӀмат хьуна кӀезиг ца хета, уьцан хьоьга пусар дайта, хьуна цуьнан мах хаийта, хьо цуьнах ца вешаш ца хилийта, хьайла лакхарчуьнга хьажа, хьайла лакхарчуьнга ма хьажа аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху хьадисехь. ХӀокху хьадисехь буьйцурш дуьненан белхаш бу. Дуьненан долу хӀуманашкахь боху цо иза. Ткъа дуьне хӀун ду те? Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьадолу хьадисашкахь вай цхьа дика Ӏамале вай сутара деш, вай и эхартан болуш болу болх и кӀезиг вайна ца хетийта, дуккха хьадисашкахь билгалдаьхна. Масалан, цхьана хьадисехь боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ومن فاتته صلاة العصر», боху, ламаз, малхбуза ламаз дитинарг, диснарг, «فكأنه وتر ماله وولده». Малхбуза ламаз дитинарг ша берриге бахаммий, ша дерриге цуьнан доьзаллий, и дӀабаьлла санна ву иза, боху цо. Ай, уьш ша берриге дӀа а бевллар гӀоли ма дара цуьнан, и ламаз дуьтучул а. ХӀокху хьадисехь вайна шиъ кхетам бу. Вай фикъхангахь иза ламаз коьрта хилар гойту-кх вайна цхьаъ далахь, и ламаз леррина дан дезаш хилар. Делахь шолгӀа вай хӀара дуьне кӀезиг хӀума хилар гучу а доккху цо. Эхартан ахь кӀезиг йина йолуш йолу Ӏамал дуккха а гӀоле ю хьуна боху цо, массо а хӀокху дуьненна, хӀокху дуьненахь дуккха а долуш долу хӀуманел и кӀезиг йина йолу эхартан Ӏамал гӀоле ю хьуна боху. Кхечу хьадисехь боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ركعتا فجر», боху, Ӏуьйра ламазан ши ракаӀат, «خير له من الدنيا وما فيها». ХӀокху дуьненал а, хӀокху дуьнен чохь мел долу хӀуманал а гӀоле ма ду цунна боху. ДӀа а хӀоьттина, ши ракаӀат ламаз дан хала дац иза, кӀезиг а ду иза, делахь хӀокху дуьненал а, хӀокху дуьнен чохь мел долу хӀуманал а гӀоле ду-кх иза. Цо хӀун гойту вайна? ХӀара дуьне кӀезиг хӀума хилар. ХӀара нагахь санна Далла гергахь мах болуш делахьара хӀара дуьне, АллахӀ Дала керстагана хи къурд лур бацара. Делахь Далла гергахь мах бац хӀокхунна. Кхечу хьадисехь боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «لأن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر خير مما طلعت عليه أو أحب إلي مما طلعت عليه الشمس». Ша «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر» бохуш долу и зикр, и Дела хьахавар, и алар гӀоле ма ду шена, и дукха ма деза шена, хӀара малх тӀекхечаш долу хӀокху дуьненал а. Дела хьахавар, и «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر» аларо дукха хан хьалоцуш яц вай, атта ду вайна иза, кӀезиг хӀума ду иза, делахь хӀокху дуьненал а гӀоле ду-кх иза боху цо. ХӀокху хьадисо вайна гойтург хӀун ду хьуна аьлча, хӀара дуьне кӀезиг хӀума хилар гойту хӀокху хьадисо, эхарте вай хӀара дилча. Цундела АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала: «وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون». «وما أوتيتم من شيء», хӀокху дуьненах цхьа кӀезиг хӀума шайна делчи, «وما أوتيتم من شيء» аьлча вай лугӀате, вай Ӏарбийн матте дилча, алфазул Ӏумум юкъа догӀуш ду иза, массо а хӀума чулоцуш долу дош ду-кх иза. ХӀокху дуьненахь муьлхха хӀума башхалла яц, кӀезиг хуьлийла, дукха хуьлийла иза, мел дукха хилчи, и мел кӀезиг хилчи, «فمتاع الحياة الدنيا», хӀокху дуьненан кӀезиг хӀуманах бен дац-кх иза боху. ХӀокху дуьненах кӀеззиг шу самукъадала, аша пайда эца хӀума ду-кх иза. «وما عند الله خير وأبقى». Амма АллахӀ Дала, Делегахь дерг эхартта, и гӀоле ду шуна, даиманна дуьсур долуш ду шуна иза, хӀара дуьне дӀадер долуш ду. «ظل زائل» аьлла хӀокхунах, дӀадер долуш ду, ӀиндагӀ санна дӀадер долуш ду хӀара аьлла. «وما عند الله خير وأبقى», амма АллахӀ Делегахь дерг даиманна хир долуш ду шуна, и гӀоле ду шуна. «أفلا تعقلون», аша цхьа иззига шу хьекъале ца догӀу, аша ойла ца йо. Хьекъал долчу нахе беш болу кхайкхам бу хӀара. Муьлхха хьекъал долчу стага хӀара дӀадер долуш долу, хӀара кӀезиг долуш долу дуьне, даиманна хир долуш долу, дуккха а долуш долу эхартта харжам шен белча, даиманна долуш долу эхарт хоржур ду. И вайга хьекъале диллийтархьама, вайга цуьнан ойла яйтархьама, АллахӀ Дала вайга тидо йойтуш боху: «أفلا تعقلون», аша ойла ца йо, шу хьекъале ца догӀу боху. Иштта хӀокху аятчи: «وما عندكم ينفد وما عند الله باق». Шуьгахь дерг дӀадер долуш ду шуна, амма АллахӀ Делегахь дерг даиманна хир долуш ду шуна бохуша. ХӀара аяташкахь, хӀокху хьадисашкахь вайна гойтург хӀун ду? ХӀара дуьне кӀезиг хилар гойту. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «والله», аьлла, АллахӀ Делаца дуй биъна-кх цо. «وما الدنيا في الآخرة», хӀара дуьне ма дац хьуна эхарте дилча, муха далийна масал Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай хӀорда чу хӀара пӀелг биллича, иза хӀорда чу биллина хӀара пӀелг хьалабаьккхича, мел хи арадер дара вайна пӀелг тӀехь. Делахь иза пӀелг тӀехь дерг дуьне ду шуна, и бисина хӀорда эхарт ду шуна боху аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Мел кӀезиг хӀума ду иза тӀаккха. ХӀокху пӀелг тӀехь дукха хӀума ер яц-кх вайна, хӀумма ер яц-кх. ХӀунда аьлча АллахӀ Делан гергахь даиманна дерг ду и эхарт. Амма хӀара дуьне матаӀ ю. «المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا». Вай аяташ дагара ца далал дукха ду-кх уьш, и дуьненан кӀезгалла вайна билгал йоккхуш. «المال والبنون» аьлча, المال хӀо дуьненан бахамашах бахам бу иза, адамо шех пайда оьцуш долу хӀума ду иза, والبنون доьзал бу иза. زينة الحياة الدنيا. Дуьненан хазаллех хазалла ю-кх иза боху. Амма والباقيات الصالحات. Вай Дела хьахавар, вай дина долу дика, муьлхха а дика Ӏамал, иза юьсур йолуш ю шуна. والباقيات الصالحات خير عند ربك, хьан Далла гергахь гӀоле ерг ю хьуна иза боху. ثوابا وخير أملا. Делахь, кхин цхьа нусуш ма ю вай, вай кхин ма ду хьадисаш ду, аяташ ду. АллахӀ Дала: أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة, закат дӀало аьлла-кх вайга. ومما رزقناهم ينفقون, АллахӀ Дала шайна делла долу рицкъанах сагӀанаш луш берш аьлла-кх иза. Къечаьрга далур долуш хӀума дац иза. Къетаге луш далуш дац, закат далуш дац, сагӀанаш дахалуш дац. Диканчу, дикачу агӀо и шен белла болу бахам хьовза къечуьнга балур болуш бац иза. Шина стагана бен хьагӀ яц аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Царах цхьаъ шен дуккха бахам белларг ву, иза Делан дуьхьа сагӀина луш верг ву иза. ШолгӀаниг шен Ӏилма делларг ву, и Делан дуьхьа Ӏилма дӀакхачош верг ву иза аьлла. И шинца хьагӀ лаца мегар ду боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ай, хӀун хьагӀ ю иза? И санна вай а хила лууш. Кхечу хьадисехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху дуьненан стаге ирсе хиларх хӀун ду хьуна аьлча, زوجة صالحة, дика йолуш йолу зуда, والمسكن الواسع, шуьйра долуш долу цӀено, шен доккха долуш, والمركب المريح والمركب الصالح аьлла ду кхечу риваятехь, дика хохкуш йолу хӀума аьлла. ХӀокху дуьненан ирсе хилар хӀуманаш ду уьш аьлла. Ай, стагана, адамана оьшуш хӀума ду-кх иза. Делахь хьан вай муха кхета деза, хӀокхахь и дуьне хӀумма доцу хӀума ду боху, хӀокхахь дуьне хӀоккхал оьшуш ду шуна боху. Делахь и дуьне вай даг чохь хила дезаш дац. И дуьне вайгахь мел хилчий новкъа дац иза, вай даг чохь дерг эхарт хилчахьана. Вай мел долу и дуьне Дела реза агӀо, Дела реза хир волчу агӀо и хьовзичхьана, и дуьне вайн мел хиларх новкъа дац иза. Амма даг чохь хила дезаш дерг эхарт ду вай, и даиманна хир долуш долу дела. Цундела АллахӀ субхьанаху ва таӀала: وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا боху. Хьайна АллахӀ Дала делла долу хӀуманах эхарт лохуш хилалахьане, делахь хьо дуьненахь долуш долу дакъа ма дицделахьане хьайн аьлла. Шиъ а ду иза, дуьне а ду, эхарт а ду. Амма даг чохь дерг вай эхарт ду, вай беш болу болх эхартана хила безаш бу. Даиманна эхарт хьокхахь къийсадала дезаш ду вай, цундела АллахӀ Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху дуьненан белхашкахь хьайн лакхарчуьнга ма хьажалахьане, хьайн лахарчуьнга хьажалахьане, لئلا تزدري نعمة ربك عليك, АллахӀ Дала хьайна делла долу ниӀматана хьоьга пусар дайта, хьуна кӀезиг ца хетийта. Шукар дар хӀун ду? АллахӀ Дала делла долу ниӀматана пусар дар бохург хӀун ду? Уггар хьалха и ниӀмат АллахӀ Дала деллий хаар ду хьуна иза. И цунна ахьа хьайн даггара къобалдар ду иза. ШозлагӀа и ниӀмат хьахадар ду. فأما بنعمة ربك فحدث, аьлла АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала. КхозлагӀа استعمال النعمة في طاعة المنعم. И ниӀмат делла волчу волу АллахӀана муьтӀахь хиларехьа, и ниӀмат хьовзадар ду. И кхо бехкам бу и шукар бохучунна. Делахь вай тахана вай дахаре хӀара аят ши, хӀара хьадис вай дилча, оьрсаша цхьа дош ду-кх, демография олу цунах. ХӀинца вай адам дуьнен чу даларий, адам даларий, тӀаккха зуда яларий, маре яхар, и санна долу хьелаш хьовсуш долу цхьа Ӏилма ду-кх иза. Вай тахана, вай дахаре хьаьвсича, дукха хӀун ду те? ЙоӀ маре яхана, я зудчо, я стаго зуда ялийна меттиг той дукха ду те, я стаг велла волу тезет дукха ду те аьлча, и велла волу тезеташ дукха карадо вайна, зуда ялийна, и тойнелла. ХӀунда ду иза? ХӀун бахьана ду иза? Вайна баш ойла ца яхь, хьан дика ойла йича кхераме хӀумаш ду иза. Вайна, вай обществона, вай къомана дика хӀума дац иза. Бахьана хӀун ду? Хьалхара бахьана, общем бахьана дуьне ду иза. Делахь хьалхара бахьана вай хьалаьцча кегий нах. Тахана махана тухуш берш карабо вайна, тахана молханаш муьлуш берш карабо вайна, къаркъа молуш берш карабо вайна, хӀокху дуьненан марзонаш тӀаьхьа а бевлла, дуккха а кегий нах карабо вайна. Кхин башха царна тӀаьхьа буьйцуш цхьаболу баккхий нах ца хуьлу. Делахь и санна уьш хиларо, вайна хуьлуш дерг хӀун ду? Делахь, вайна йоӀ маре яхийта стаг воцуш дуьсуш ду-кх вай. Вайна ца лаьа-кх цхьанне къаркъа молчуьнга яхийта а ца лаьа вайна. И вайна молханаш уьйзучаьрга, муьйлучаьрга яхийта а ца лаьа вайна. Наркотикаш лелочаьрга яхийта, бехк бац вай ца лиъча, цхьанне а луур дац иза. И ца лаахь, и санна долу хӀуманах гена довла дезаш ду. И санна хӀума цуьнан марзваларра, хӀара дуьне дезар ду, хӀара дуьненан марзонаш езар ду иза, эхарт дицдар ду иза. Ша кхана ле маца лийр ву хаа а ца хууша, иза хӀара дуьненан марзошна тӀаьхьа а ваьлла, и АллахӀ Дела эхарт дицдина лелар ду иза. Тахана дуккха кегий нах карабо вайна. Божарий вай буьйцуш ду хӀинца данный момент. Делахь царна тӀаьхьа буьсуш кхин зударий бераш дац. Делахь хьенехьенагам вай яло дуьйр делча, лаха дуьйр делча, яло йоӀ каро хала хуьлу вайна. ХӀунда аьлча кхин божаршна тӀаьхьа буьсуш уьш хӀун бац Далла Ӏеса хиларехь. АллахӀ Дала шайга бохург ца дарехь. И цхьа хьал ду. Вайн тезеташ дукха гар. ШолгӀа хьал хӀун ду? Иза вай хьадисе, юха вай хьадисе дехкача, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайла лакхарчуьнга ма хьажа, хьайн лакхарчуьнга хьажа аьлла хӀокху хьадисехь, делахь хьо дуьненан хӀуманашкахь вай, вайла лакхарчуьнга хьоьжу. Зуда ялочу хенахь хьоьжу, йоӀ маре йохуьйтучу хенахь хьоьжу. И ду хьенехчо хӀара-хӀара а динера, вай царна тӀаьхьа диса йиш йолуш дац. ЦӀа бен тӀеюхуш йоцуш йолу коч 500 тысяч делла, цӀа бен тӀеюхуш йолуш йолу коч оьцур юй прокатана, юхане дӀаяла езаш йолу хьекъал долчу стага. Аса 500 тысяч элий, делахь миллионашкахь эца а оьцуш, Европе боьлхе, я Баку боьлхе, я Эмираташ боьлхе, и цӀа бен тӀеюхур йоцуш йолу коч оьцуш нах бу вайна. Шен шортта ло йолчуьнга дайтахь иза, хӀумма а дац иза. Делахь, иза хӀума дарехь хӀун ду те? ШарӀехь муха ду те? Исраф ду те, я табзир ду те? Табзир ду-кх. Табзир бохург хӀун ду? «إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين», ма аьлла АллахӀ Дала, мубаззирун шайтӀан вежарий бу уьш аьлла. Табзир бохург хӀун ду? АллахӀ Дала хьайна делла долу рицкъа АллахӀ Дела реза воцуш агӀо хьовзадар ду-кх. Дала ца дезаш агӀо хьовзадар ду-кх. Тахана вай иза цӀа бен тӀеюхуш йолу ца хуьлуьйту вай иза коч цӀе тӀеюхуьйтахь, делахь тӀеюхуш йолу коч хилийтахь, иза зудчунна дегӀ дӀакъовлуш хилийтахь, ша ерриге, и ша дерриге дегӀ гуш дӀахӀоттош ву вай, массарна гайта, хьовсун шокханга аьлла. ТӀаккха табзир хуьлу иза. Нагахь санна хьул ма еззара и дӀахьулъеш елахьара ма, шен таро ягадийр дара цо эр дара вай. ТӀаккха-м цуьнан бехк буьллур бацара вай. ХӀара хӀумаш тахана цхьамма уьццал мах ло, цхьа хӀума оьцу, тӀаккха важа ша и дан деза моьттуш, шортта нахе декхар доккхий, нахана декхар воьдий, цуьнан тӀаьхьа кхиа гӀерташ, къахьоьгу цо. Шен таро ялахь, яцахь. Кхечеран делахь сам и декхар даккха аьтту бац олий, и ца ялош Ӏа, я йоӀ маре яхийта шега еха веача, делахь тахана аьттонаш бац, жима собар дан Ӏар бохуш Ӏа. Делахь бусалба дино иза маре яхийтар атта динера, и ялар атта динера. ХӀунда аьлча вайна дика долу дера иза. Вайна дика ма ду вай йоӀарий, вай йижарий цхьана нехан долахь хилча. Вайна дика ма ду вай кӀентий, зударий балийна, хьарам хӀуманах ларлуш хилча. Делахь вайна вай хала дина-кх вай иза, хӀокху дуьненан хӀуманна тӀехь къийсалуш. АллахӀ Делан Элчано хьайн лакхарчуьнга ма хьежа, хьайн лакхарчуьнга хьежа аьлла. Амма эхарт белхаш буьйцучу хенахь, «وفي ذلك فليتنافس المتنافسون». ХӀокху хӀуманна тӀехь къийсалойла къийсалуш берш боху ялсамане яккхарехь. «وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين». АллахӀ Деле шайна гечдар хиларе къийсалолушне, стигланаш латта санна шоралла йолуш йолу ялсамане даха сиха лолушне, Делах кхийрачарна кечйина ю шуна и бохуш, амарш дина вайга АллахӀ Дала, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И ша дерриге дицдина, вай дуьненан хӀуманаш тӀехь къийсало-кх вай. Вайла цхьаъ вала кхоьллича, зуда ялар хуьлийла иза, я стаг верзавар хуьлийла иза, цхьаннен тӀаьхьа ца диса гӀерташ, дуьненаш Дела, наха хӀара эр ду-кх, вукхо хӀара эр ду-кх, цхьаллигора цхьамма ойла ца йо-кх, Дала хӀун эр ду те олий. И наха эрчун ойла йо-кх вай. Вай наха олучун ойла ма е бохург дац иза. Ойла ян еза, нахана юкъахь тарвала а веза, ваза а веза. Делахь АллахӀ Дала бохучун амар духа а деш хила дезаш ма дац иза. ХӀоранна шен-шен хьал хаа деза тароне, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу хьадис эрна аьлла дац иза. Хьайн лахарчуьнга хьажа аьлла цу дуьненан хӀуманашкахь, тӀаккха хьайна делла долу ниӀматан пусар дийр ду ахьа аьлла. Тахана нагахь санна сан цхьа ког бацахь, суна ши ког боцург карор ма ву. Тахана со могуш вацахь, делахь волалуш ву-кх со, и вола а ца луш могуш воцург карор ма ву суна. Шорта ма бу уьш. Цундела АллахӀ Дала хьайна делла долу ниӀматан «Алхьамдулиллахь» аьлла реза а хилий. Делах кхерар хӀун ду? Делах кхерар хӀун ду дуьйцучу хенахь Ӏали бин Аби ТӀалиб волчохь ма-суьттаза аьлла-кх иза: «Ал-иману бил-жалил», ийман диллар ду АллахӀ Делаца, «ва рида бил-къалил», аьлла-кх цо шолгӀаниг, кӀезигчух тоам бар ду аьлла. Хьайна АллахӀ Дала деллачух тоам бар. Делахь кхин соввала ма гӀерта бохург дац иза. Соввала а гӀерта, дуьне даккха а гӀерта, къа хьега чохь вижий ма Ӏе. Компьютер хьалхе вахьа хаий ма Ӏе, вижий ма Ӏе, ара а валий, хьайга далуш дерг де, хуу дай. И рицкъ луш верг АллахӀ Дела вуй хаий. Аьтто хилий хьан, хилий хьан, ца хилий хьан, ца хилий хьан. ХӀун дийр ду? АллахӀ Дала яздинарг бен дац, АллахӀ Дала яздинчунна вай реза ду. Цундела хӀокху хьадисан ойла еза вай, иштта вукху аятана ойла еза вай. Иза аято бохург вай юха доьшур ду и аят: «Ва ма утитум мин шайъин», хӀокху дуьненах мел кӀезиг, мел дукха хӀума шуна делчий, «фа матаӀул хьаятид дунья», дуьненан хазаршах, хӀокху дуьненан хӀумашах хӀума бен дац хьуна иза бу, кӀезиг хӀумашах. «Ва ма ӀиндаллахӀи хайрун ва абкъа», АллахӀ Далла гергахь дерг гӀоле ду хьуна, АллахӀ Далла гергахь дерг даиманна ду хьуна, «афала таӀкъилун», шу хьекъале ца догӀу боху АллахӀ Дала. Вай тӀаьххьара Абу Хьазим бохуш, Ибну Динар бохуш, цхьа Ӏеламстаг хилла, табиӀинах волуш. Мин салафи салихь хилла ву-кх иза. ТабиӀинах хилла вац иза, царна тӀаьхьа богӀучарах хилла ву иза. Цуьнга хаьттина-кх цхьамма, тахана вай цхьамме хоттур доцург ду-кх иза. «Я Аба Хьазим», аьлла, хьан даг чохь и дуьне дезар ду-кх шен аьлла, хӀун дийр дара теша цуьнан аьлла. Делахь Абу Хьазимс жоп муха делла? «Залика», аьлла цо, «ма ла алуму нафси илайхи». Ша шена бехк ца буьллург ду-кх ахь шега хоьттург аьлла. И дуьне дезар вай даг чохь ду вай массерий. «زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة». АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала хаздина шуна боху иза, зударий, доьзал, хӀокху дуьненан бахамаш а, и дезар АллахӀ Дала хаздина шуна боху. «ويحبون المال حبا جما», хӀокху дуьненан бахам а дуккха беза-кх царна чӀогӀа безарца. И безар вай дегӀаца ду иза, АллахӀ Дала вайн, вай дегӀа чу диллина ду иза. Делахь цуьнан и барам а нийса агӀо дӀахьовзош дерг вайгахь долуш долу ийман ду, вай эхартан йолуш йолу ойла а ю. Цундела даг чу дилла дезаш дерг эхарт ду, и дуьне дезар цуьнан барам хаа, и кӀезиге хилийтина. АллахӀ Дала эхарт даккхарчарах а, хӀара дуьне ша ма-дарра девзачарах а дойла вай. والحمد لله رب العالمين.